Uvumbulule uHazel Mahazard, uDJ Hazel Kesana, lo wakhe wanento yokwenza kunye noPrince KB. Prince KB wade wehlukana ke nomama umntana yakhe phofu khona into ezidibene noSayen Bougie. So ke caba yintombi kaDJ Zonzo naye wethukile njengathi sonke bakanti Vuyokazi Nciweni is dating uDJ Zonzo. Nanko ethatha la video sana woyifaka kwi-Instagram stories zakhe naye othukile. And then ke ngoku wabhala noba someone said after he cooked for you, I'm sorry but that's hilarious. And then waphinda wabhala noba I don't feel anything and I have nothing to say. These people are both adults with kids who knew what they were doing. Now ukhona ke umntu ebetshilo apha kwenye post zami I think apha ku-Facebook ku-YouTube yes wathi mam go hayi man ngumntu kaHazel lo besandopostwa nguHazel uyaqonda uthandana noHazel ndaqomba khe nami ndiyojonga pha kuHazel ba inoba kwenzeka ntoni uthini njengoba sendibana ke nezinto azipostileyo caba ke ebemphekela nomphekela like uHazel ebemposta so ke utsho nayo Hazel ba hayi wethu bayazi into abayenzayo abantu badala banabantwana uDJ Zonzo ke wayetshatile nanku simbona apha ke nonkosikazi wakhe njengoba nibona apha naye ibubhedi ke inkosikazi yakhe kuthiwa uthengisa into ye-skin care or something uyaziwa ngabantu. And then ke enye into ke ngoku etrenda ngayo uVuyokazi yileyo ba ke kuthiwa lo mntu wakhe uyathanda uthandana nabantu abancinci kwachaza uba wayenothando kunye noPabelo nantsi ke nevideo enye bendibone ku-YouTube kuthiwa udata i-15-year-olds but uVuyokazi is not having any of it. Nabantu caba ngathi ba-disappointed kuba edata lo mfana uye wabhala kufacebook wakhe wathi sanuzenza fresh ngam nina. What's funny is that you all are busy following him but coming to type nonsense kwi-pictures zam ninjani kanti. Lastly, my downfall will not be associated with any man sanundiqhela. Now uVuyokazi ke utsho kubantu ke ababhizi abahambe bolandela uZonzo inoba ke ku-social media wakhe nobuzonzo wamxela uba hey sana andisalandelwa because kaloku uVuyokazi is a big deal. Umzekelo mna bendingamlandela nomlandela kwa uZonzo lo ndimkhumbule ngelaa bali ke lidibene noSayen noPabalo. And then ke uthi uVuyokazi ngoku abantu mabangazenzi fresh ngaye babe be-disappointed kumntu amdeyithayo ngoku andiyazi ke bethinandile kaHazel uHazel besandomlontsha okanye besandokwenza i-content naye kuthiwa this week empostile naye wothukile kude kuthiwe hayibo after usandomphekela. Anyways ke nyhani unyanisile uHazel uba zii-adults aba bantu bobabini bayazi into abayenzayo. Akho mntu wamntu apha bethunani khanitshoni uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. uVuyokazi uyathanda shem utrenda ngeento ezidibene nomdyolo. Abantu bathi hayi man uZonzo ayingomntu ulastayo waphelwa ngumtshato wakhe zonke ii-relationships zakhe azilasti. Bona uVuyokazi bamfunela i-relationship ezinzileyo man nomntu orayithi ingaske angaziwa nokwazi ubudeyitha abani. Umamgobhozi ke uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.